Eriizooba, akakiiko k'eishengyero akarikukurirwa Mwine Mpaka kandi ori omuny'eishengyero wa Mbarara City South katandika kucondooza aha kitongore ky'abashuubuzi kureeba yaaba kyahaire sente z'ebicupuri, cooperatives, n'okureeba yaaba sente ezahikireyo kandi ku zahikireyo zikakozesibwa gye nari. Kiriyo nitu-investigatinga kwonka eriizooba twabugana ministry ya trade twatyo kubugana ministry ya justice kwonka banga kwija ngu minisita tariho ari Germany twabaikiriza ahakuba minisita niwe political head nateekwa kwija nabo. Ministry ya finance nayo baaba barinzire minisita waabo tarimu so ningira ngu next week nitwija kubabugana nabo twongyere kubabuuza ebibuuzo aha kikwatiraine n'esente za cooperatives. Ekinkumanya nituronda na munonga aha nshonga z'esente gavumenti ezi yaahaire cooperatives zikahikayo, ku ziriba zaahikireyo zikakora ebi gavumenti yaabaire ebagambire ngu bashemereire kukora so ebi nibyo turiyo nitugyezaho ku investigatinga. Mwine Mpaka nagira ngu okucondooza oku baakukozire tihariho muny'ishengyero owaagiire omu muvuyo gw'okurya sente ezi beitu ku baraamutungye ogu nawe n'ow'okuteebwa omu ripooti. Nituza kubugana cooperatives zoona, nituza kubugana ministry ya trade omurundi ogundi, nituza kubugana ministry ya justice, nituza kubugana ministry ya finance, nituza kubugana n'aba security ababaire bari aha kakiiko ka verification. So n'aba stakeholders buri izooba omuntu omusya nibamugamba kasita eiziina ryawe rireebeka nitukweta. Twagaruka aho omu rurembo rwa Mbarara, ekigombe kya Mbarara City Traders Association, Mbasita, kyayemerezibwa ofiisi ya Purezidenti babanze kubacondoozaho. Target is, number one on the issue of Taiwan, number two on the issue of central market fish, fresh fish money, number three I wanted to know now that these people are complaining they are not working with you okay how now now that people are collecting money okugura emotoka yaki y'omworo exactly I want to know because our, our interest here as this office is, is about public concern and to public money By'akasente, ebigambo bya faranga nibyo byareetsire obuzibu. Mbwenu nk'obu hariyo hatandika kwimuka omwika omu bintu ebikwatiraine na accountability, we must secure people's money before it is late. Before it is late. And. Ekigombe eki kwemerezibwa omu kaire aka nikwijaho bwanyima ya bamwe omu ba memba b'akakiiko akakuru omu kigombe eki kutwara okwetomwita kwabo omu ofiisi ya RCC. We nk'omuntu, we nkawe chairman akagira omugayano, akagira omugayano mwingi, if somebody is not there something can be done. Ekintu kya accountability kiisire munonga mbasiita. Accountability. Yes. Ahabw'okuba ekintu kyona ekirimu sente eba sitaani. Because nikyo na nikyo na nimbabuuriza madam na ndiyo nimbabuuza nka committee mwaba mutakumanya ba nka association mwaba mutakumanya ba members banyu Exactly. Hati. who are you? Actually twena akakiiko akabandi bakashenyire batandika akandi akasya ak'abantu abandi abashashwire membership fee. To confirm let traders come either they vote because entering it is just something that Kyakanya bwanya let people come and vote us out vote us in abantu bamwe tikugyenda omu misho now since then up to now tihakabaho garukiro that is accountability in punisher. Tikwija kwikiriza abashuubuzi ba Mbarara kubonabona, we shall not. Ekyo niinyenda ngu nkibabere open. RCC yayemereza emirimo y'ekigombe eki okumara ebiro bitaano babanze babacondoozaho. Kureeba Ritani muri omu kunyururana emiguha, muri omu kurwana. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Jimmy Muhumuza.